Հովանաւորութեամբ Հայ Կաթողիկէ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցիի եւ նախաձեռնութեամբ վաստակաւոր դերասանուհի եւ բեմադրիչ Սիրարփի Աճեմեանի, «Վերջին օրօր» գրական-գեղարուեստական ձեռնարկը նուիրուած մտաւորական, բժիշկ, բանաստեղծ եւ գեղանկարիչ Ռուբէն Սեւակին, տեղի ունեցաւ մայիս 5-ին Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Հայ Կաթողիկէ եկեղեցւոյ մէջ։ Այս գեղեցիկ կիրակի կէսօրէ յետոյ հաւաքուած ենք յիշելու եւ վերապրելու վիթխարի հանճարի մը՝ Ռուբէն Սեւակի կեանքը ու աշխատանքը։ Այսօրուան ներկայացումը արդիւնքն է ազնուափայլ տիկին Սիրարփի Աճեմեանի ամիսներու ժրաջան ճիգերուն ու ջանքերուն, իր սէրը հայ արուեստին եւ ընդհանուր հայ մշակոյթին։ Դարձիր այնպէս, որ ոչ մի տեղ, ոչ մի պանդուխտ քեզ չսպասի, ղարիբ գարուն էլ քեզ չասի ու չլացի, բարով դառնաս։ Սեւակ իր գրութիւններովը եղած է սուր քննադատ, ուղեցոյց եւ ցոլացումը հայ կենցաղին։ Սեւակի հայրենասիրական լաւագոյն բանաստեղծութիւններէն մէկը գրած է 1909-ին, թերեւս Ատանայի ջարդին ժամանակ։ Ինքնատիպ կառուցուածք մը ունի այս բանաստեղծութիւնը։ Կը բաղկանայ միայն 14 տողերէ։ Անոր 13 տողերը կոչ կ'ուղղէ մեծ քերթողին, որ երգէ հին դարերու փառքը, պանծացնէ հայրենի պատմութեան վեհաշունչ դրուագները։ 14-րդ տողը, սակայն, սուր փոփոխութիւն մը կը ներմուծէ ամբողջ բանաստեղծութեան տրամադրութեանը մէջ։ Ուրեմն կարդանք առաջին մի քանի տողերը, վերջացնելով 14-րդ տողով։ Քերթող, պատմէ մեզ հայրենի յուշքերէդ, երգէ մեզ հին օրերու երգ մը անհետ, թափառական տրուպատորի երգ մը զով, արբիշ ու զով, մեր Գողթանի ողկոյզով։ Արքայական հանդէսներու վայրագ վէս կը պարէին աստուածներուն պարի պէս, երգէ մեզի հին օրերու հին յուշեր, մենք դարաւոր մեր մահացու այս գիշեր պիտի պարենք եղեգնօրէն շէն խելառ։ Բայց քերթողը ծեր չխօսեցաւ, ան կու լար։ Տրուպատորները բոցաշունչ երգ մըն է եւ ծոմ մը բանաստեղծ ընկերներուն, որոնք ամէն զրկանք յանձն առնելով բարձր կը հնչեցնեն արուեստին ձայնը։ Ուրեմն լսենք Տրուպատորները։ Բանաստեղծ ընկերներուս։ Տրուպատուրներ են, տեսէք, իրենք են։ Եռանդուն, անփոյթ, գոհ կը նուագեն հրակէզ արեւուն տակ հրապարակին։ Կիսափուղ փեղկերէ, տարեց, տղայ, կին, կ'երեւան քիչ-քիչ։ Կէսօրի տապէն շատ քիչերն են, որ տեսնել կը շտապեն տրուպատուրները։ Տարօրէն դէմքեր, ամէնքն ալ, էգ, արու, բախտէն կատաղի հալածուողներու, փողոցի ստոյգ հանճարներ բոլոր, նուագելու համար պէտք չունին նոթի, կ'ապրին երգելով, կը մեռնին նոթի, տրուպատուրները։ 26 օգոստոս 1915-ին, առաւօտ կանուխ, ձիու կառքով եւ զինուորներու հսկողութեան տակ, Չանկրըէն դէպի Այաս ճամբայ կը հանուին Ռուբէն Սեւակը, Դանիէլ Վարուժանը եւ իրենց հետ երեք հայ ընկերներ։ Իթթիհատի Չանկրըի վարիչ Ճեմալ Օղուզի առաջնորդութեամբ չեթէները ճամբան կը կտրեն կառքին։ Զինուորները մէկ կողմ կը քաշուին ու կը դիտեն։ Չեթէները ամենածանր չարչարանքներով, մորթատելով կը մեռցնեն Ռուբէն Սեւակը, Դանիէլ Վարուժանը եւ իրենց հետ եղող երեք ընկերները։ Վերջին հայերը։ Եարի ջան, հայ, հոյ, հայ, Աստուած չկայ։ Եարի ջան, հայ, հէյ, հայութիւն չկայ։ Հեռուի եարերուն սրտի կը խօսի, շրջանակ կազմած բոլորն ուսուսի։ Հայ, հէյ, սիրտ սրտի կը պարեն, կ'երգեն, ծերունի, տղայ, հայ, հէյ։ Իրենք են պանդուխտ հայերը։ Ոչ մարդ, ոչ բանուոր, հասարակ գրաստ, կը ճօճեն մարմինն ու մուճակնին հաստ, կը ծեծէ օտար երկրին հողը յար, ափ մը հայրենի հող, հող, ո՞վ պիտի տար։ Հայ, հոյ, Հայաստան, քու հողդ է հալալ, կ'երգեն պարելով, բայց կ'ուզէին լալ, թշուառ հայերը։ Հարս ունինք, մեզի հարսնեւոր չկայ։ Սուգ ունինք, մեզի սգաւոր չկայ։ Ո՞ր մեղքին համար, ո՞վ է անիծեր 5000 տարուան այս խեղճ ազգը ծեր։ 4 միլիոնին մէկ ապաստան չկայ։ Եարի ջան, հայ կայ, հայութիւն չկայ, կ'երգեն հայերը։ Թագն առին, դագաղ մը տուին հայուն։ Մեր փառքն անձնաւոր, մեր մահն է կայուն։ Արշակ Մեծ, որուն բանակը ահագին, տէգով կը ծածկէր փառքն ահագին։ Ոտնակոխ կորած գերեզմանդ դուն, գլուխդ վերցնէիր, տեսնէիր անտուն, անտէր հայերը։ Տիկին Սիրարփի Աճեմեանը, թորոնթոհայութիւնը վկայ, ոչ միայն պահած է, ոչ միայն պահպանած է, այլ գուրգուրացած է, այլ գանձաւորած է եւ այդ աւանդին խորանին ընծայած է եւ զոհաբերած է իր էութեան եւ հարստագոյնը, եւ լաւագոյնը, եւ արժեւորագոյնը։ ՀՕՄ-ի Քոլոլեան նախակրթարանի առաջին, երկրորդ եւ երրորդ դասարաններու աշակերտներու թատրոններու ներկայացումը տեղի ունեցաւ մայիս 1-ին Համազգային թատերասրահին մէջ, որմէ մասեր կը ներկայացնենք ձեզի։ Յայտագրի գործադրութեան անցնելէ առաջ պարտք կը զգամ յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել տիկին Ռիթա Թղլեանին եւ տիկին Թալին Գլըպոզեանին, որոնք իրենց համբերութեամբ, սիրով եւ նուիրումով պատրաստեցին եւ կազմակերպեցին այսօրուայ յայտագիրը։ Շնորհակալութիւն տիկին Մարիա Աւանեսիին եւ տիկին Լիլիթ Մեսրոպեանին, գոյքերու, տարազներու եւ գեղեցիկ բեմի յարդարանքին համար։ Ապա շնորհակալութիւն առաջինէն երրորդ դասարաններու բոլոր ուսուցիչներուն, որոնք համագործակցելով նեցուկ հանդիսացան այսօրուայ յայտագրի իրագործման։ Ինչպէ՞ս ուրախ չըլլամ, երբ կ'աշխատիմ ու կը շահեմ օրուան ապրուստս եւ ուրիշ բանի մասին չեմ մտածեր պարապ տեղը։ Համբիկ անոր տուաւ իր սագը սանիւաւոր կառքը ու շարունակեց ճամբան, ինքն իրեն կը մտմտար Համբիկ։ Արդեօք ե՞րբ երջանիկ պիտի ըլլամ։ Ամէն անգամ, երբ որ կը կարծեմ երջանկութիւնս հասաւ, կը տեսնեմ, որ երջանկութիւնս կը փախչի ինձմէ։ Ի՞նչ ընեմ, Տէր։ Այս վերջին կորուստը փորձիք մը չեղաւ Համբիկի համար։ Համբիկ վերջապէս գտաւ երջանկութեան գաղտնիքը, որ ուրիշ բան չէր, եթէ ոչ բաւարարուիլ իր ունեցածին եւ ագահ չըլլալ կեանքի մէջ ու չցանկալ ուրիշին ունեցածին։ Յանկարծ ձիւնաթուրը հեռու տնակ մը կը տեսնէ ու կը մօտենայ տնակը, դուռը բաց էր, կամացուկ մը կը հրէ ու ներս կը մտնէ։ Այս ինչ փոքրիկ տնակ է, այս ինչ զարմանալի տնակ է, ամէն բան պզտիկ է, աթոռները, պնակները, գաւաթները, նոյնիսկ սեղան ու պահարանները։ Երեւի երեխաներ կը բնակին հոս։ Ինչո՞ւ տունը այսքան աղտոտ է, ի՞նչ կը վնասեմ, եթէ ես, մաքրեմ զայն, թերեւս մեղքնան ու արտօնեն ինծի, որ մնամ իրենց մօտ։ Քիչ ետք յոգնած ննջարան կը մտնէ քնանալու։ Ննջարանի մէջ եօթը պզտիկ մահճակալներ, մահճակալներուն վրայ եօթը տարօրինակ անուններ. Երջանիկ, Կախերես, Ժպտուն, Սրամիտ, Թոթովիկ, Քաջարի, Վախկոտ։ Կալուոր, կալուոր, կու տուր ինծի, կուտը տանիմ հաւին տամ, հաւը ինծի հաւկիթ տայ, հաւկիթը տանիմ չարչին տամ, չարչին ինծի ուլունք տայ, ուլունքը տանիմ աղջիկին տամ, աղջիկը ինծի կուժ տայ, կուժը տանիմ աղբիւրին տամ, աղբիւրը ինծի ջուր տայ, ջուրը տանիմ արտին տամ, արտը ինծի խոտ տայ, խոտը տանիմ կովին տամ, կովը ինծի կաթ տայ, կաթը տանիմ պառաւին տամ, պառաւը ինծի պոչս տայ, կցեմ, կցմցեմ, ընկերներուս հասնիմ, որ ինձ չըսեն, պոչատ աղուէս որտե՞ղ է։ Մէյ մըն ալ, ըհը, աղուէսը եկաւ։ Աս սարը իմս է, աս ծառը իմս է, ծառին մէջ փչակ, փչակին մէջ բոյն, այս ո՞վ է եկեր տիրացել անհուն։ Ախ, դու կկու, յիմար կկու, քանի՞ փոքրիկ ձագ ունիս դուն։ Երեք հատ ձագ, աղա աղուէս։ Երեք հատ սար, ցոյց տամ քեզ, ու չես ըսել դու անամօթ, մեր ծառը ղրկես մօրս, ձգէ շուտով մեր հարազատ, թէ դատի ես, հրեմ սրած, գնամ բերեմ, ծառը կտրեմ։ Վայ, չկտրես, եթէ Աստուած կը սիրես։ Ո՞վ է տուած այստեղ փեսան, սարը բոլորիս է հաւասան, ի՞նչ եկեր ես սուտ կ'երդարձեն, ես ալ յիմար ճիշդ եմ կարծեր, ձագուկներս տուեր եմ քեզ, կորի, գնա դուն չար աղուէս։ Ինչքան ալ զգոյշ ըլլաս, չարին առջեւ, կանուխ թէ ուշ, այս է պահուած, աղուէս աղա, ղա, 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 ղա։ Պատասխանեց ագռաւը ու թռաւ։ Կար ու չկար կին մը կար։ Այս կինը աղջիկ մը ունէր, անունը Հուրի։ Հուրի ծոյլ եւ վարչենակ աղջիկ մըն էր, մինչեւ իրիկունը պարապ կը նստէր ու կ'երգէր։ Քոն իջնեն գեղտուտէ, փափագը կորիզատէ, զամոր որ պէկ զամեմ, ծալիկը հանգիստ ընեմ, անցնողը մտիկ ընեմ, ուտեմ, խմեմ, մտիկ ընեմ։ Փեսան կը մնայ զարմացած ու կ'ըսէ. Մայրիկ, խենթացա՞ր, ի՞նչ պատահեցաւ քեզի, ատ բզէզին ինչե՞ր կ'ըսես, ինչո՞ւ զայն մօրքուր կը կանչես։ Այ որդի, քեզմէ պահել չեմ կրնար, դուն ալ իմ որդիս ես, հապա այս բզէզը իմ մօրաքոյրս է, խեղճը շատ աշխատասէր կին մըն էր, ամբողջ օրը կ'աշխատէր, աշխատելէն կտկուեցաւ, պզտիկցաւ, այնքան պզտիկցաւ, որ բզէզ դարձաւ։ Մեր ցեղը այսպէս է, շատ աշխատասէր ենք, բայց աշխատելէն կը պզտիկնանք, բզէզ կը դառնանք։ Այս անգամ որպէս խնամախօս եկած եմ։ Ջախջախ թագաւորը որոշեր է ամուսնանալ քու աղջկադ հետ եւ կը խնդրէ քու աղջկադ ձեռքը։ Թագաւորը աշխարհի չափ կ'ուրախանայ։ Դէ գացէք, շուտ ըրէք, հարսանիքի պատրաստութիւն տեսէք։ Պալատի իրարանցումը կը սկսի, աղուէսը կը վազէ ջրածպանին քով։ Թագաւորին աղջիկը քեզի համար ուզեր եմ, պատրաստուինք, երթանք հարսանիք ընենք։ Վայ, քու տունդ քանդուի, այ աղուէս, այդ ի՞նչ ըրեր ես։ Ախր ես ո՞վ, թագաւորին աղջիկը ո՞վ։ Ոչ ապրուստ ունիմ, ոչ տուն, ոչ տեղ, ոչ ալ շնորհքով հագուստ ունիմ։ Հիմա ես ի՞նչ ընեմ։ Դուն մի՛ վախնար, ես ամէն բան մտածեր եմ։ Գիտե՞ս ինչ պատահեցաւ, Դերվիշ պապա։ Ի՞նչ պատահեցաւ։ Ճիշդ է, ինչ դուն գուշակեցիր երէկ գիշեր, թագաւորի հրամանով մեր արհեստը արգիլուեցաւ։ Ի՞նչ կ'ըսես, հապա ուրտեղէ՞ն դրամ գտար, որ այս գիշեր քէֆ ընես։ Կաւէ կուժ մը գտայ, հիմա ալ ջուր կը ծախեմ։ Օրական ինչ աշխատիմ, մէկ մասը կու տամ ապրուստի, միւսն ալ երաժիշտներուն եւ դարձեալ քէֆ։ Հասան աղբեր, կ'ըսեն թէ թագաւորը արգիլեր է ջուր ծախելը։ Ճշմարի՞տ է արդեօք։ Ինչպէս չէ, ամենուս ջրաւաններն ալ ջարդեցին։ Դուն կատարեալ մարգարէն մըն ես։ Ինչ ըսես, միւս օրը կը կատարուի։ Հապա ինչպէ՞ս է որ դարձեալ քէֆ կ'ընես, ուրտեղէ՞ն այսքան դրամ։ Երանի թէ մարդու պակասը դրամ ըլլայ։ Դրամ գտնելը դիւրին է, Դերվիշ պապա, գացի գործատիրոջ մը քով, մշակ մը տայ, օրական դրամ կու տայ, Մէկ մասը ապրուստիս կը ծախսեմ, միւսն ալ երաժիշտներուն եւ ասանկ կը շարունակեմ իմ քէֆս։ Կարեւորը մարդուն սիրտն է։ Կազմակերպութեամբ Համազգայինի Գլաձոր մասնաճիւղի գրական յանձնախումբին, տարեկան արտասանական մրցոյթը տեղի ունեցաւ մայիս 5-ին Հայ Կեդրոնի սրահին մէջ։ Հինգերորդ եւ վեցերորդ դասարաններէն մրցանակներ ստացան Սիւզի Քիւնաշեան, Գառնի Մարգարեան, Էլենա Ֆարաճեան, Լենա Մահտեսեան։ Եօթերորդ եւ ութերորդ դասարաններէն Շայլա Կիրակոսեան, Իզապէլ Ակոբ, Լիլիթ Նաճարեան, Սարին Գաբրիէլեան, Լիսա Յովակիմեան։ Իսկ իններորդէն 12-րդ դասարաններէն մրցանակներ ստացան Լորի Պէրպէրեան, Արիշ Չուլճեան, Սերա Պայրաքտարեան, Գեւորգ Տոնոյեան, Ճուլիանա Տոնոյեան եւ Էլիզապէթ Գանտահարեան։ Ուրեմն ծնողներ, ուսուցիչներ, տնօրէններ, բոլոր անոնք, որոնք այս ձեռնարկները հետեւողականօրէն կը շարունակեն, թափ կու տան ասմունքին, թափ կու տան մեր լեզուին, որպէսզի մեր լեզուն մանուկ մնայ, մեր լեզուն երիտասարդ մնայ։ Բոլորը մեծ գնահատանքի արժանի են։ Դարձեալ բարի լոյս, սիրելիներ, այս առաւօտ մեր ստիւտիոյէ ներս կը հիւրընկալեմ երաժիշտ Մարտիկ Պազարեանը, որուն հետ միասին պիտի զրուցենք Էտքեն Արմինեանի մասին։ Բարի եկաք մեր ստիւտիոն։ Գիտեմ, որ շատ մեծ գործ կը տանիք Էտքեն Արմինեանի մէջ։ Նախ ծանօթացնենք Էտքեն Արմինեանը մեր հանդիսատեսներուն։ Գիտեմ նաեւ, որ արդէն խորհուրդի անդամ էք եւ մեծ նախաձեռնութիւն մըն ալ ունիք դիմաւորելիք։ Ատկեն Արմենյանին ես լուսահոգի հիմա կը ճանչնամ 40 տարի ի վեր եւ կը ճանչնամ որպէս հաւանաբար ամենանուիրուած հայը եւ նախքան մահանալը ինքը շատ բարեգործութիւններ կ'ընէր Հայաստանի մէջ։ Մահուանէն վերջը իր տղան Վանը հօր յիշատակը յարգելով հիմնադրեց Ատկեն Արմենյան հիմնադրամը, որուն նպատակն է Երեւանէն դուրս հեռաւոր շրջաններու գիւղերու մէջ յայտնաբերել եւ կրթել տաղանդներ, որոնք երբեք առիթը չի պիտի ունենային երաժշտութեան հետ կամ մշակոյթի հետ շփուելու։ Եւ այս սերունդը յուսանք, որ պիտի ըլլայ մեր ապագայի արուեստի դեսպանները միջազգային բեմերու վրայ։ Ուրեմն 2009-էն ի վեր այս հիմնարկը գոյութիւն ունի։ Վեր ի վարո, այո։ Եւ երրորդ նախաձեռնութիւնն է, որ պիտի կազմակերպէք յունիսին։ Այո։ Այո։ Հիմա ի՞նչ ձեւով է, որ այս երիտասարդները տեղեակ կ'ըլլան այս հիմնարկէն եւ ի՞նչ ձեւով օգուտը կը հասնի իրենց, քանի որ մեծ բան է տաղանդները երեւան հանել, ի յայտ բերել եւ օգնութիւն հասցնել։ Այո։ Ուրեմն երեխաները կ'ընտրուին, ինչպէս որ բոլոր երաժշտական հաստատութիւններու մէջ կ'ընտրուին, այսինքն բնական տուեալները կը նային, մասնագէտներ կան հոն, երաժիշտներ կան, եւ ըստ այդ բնական տուեալներու կը ցուցակագրուին դասերը առնելու։ Դասերը երկու շաբաթը մէկ են, քանի որ շրջանները հեռաւոր են, մենք դասարաններուն աւելի կեդրոններէն կը ղրկենք այդ գիւղերը, որպէսզի դասեր անցնեն։ Ընդհանրապէս Երեւանի մէջ է կամ Հայաստանի մէջ է։ Ոչ, Հայաստանի հեռաւոր շրջաններուն մէջ։ Քանի որ Երեւանի մէջ արդէն այդ դպրոցները կան, այդ մշակոյթը կայ, բայց գիւղերու մէջ, նոյնիսկ լեռնային գիւղերու մէջ այս մարդիկ երաժշտական գործիք կեանքերուն մէջ չեն տեսած։ Եւ հիմնադրամին նուաճումներէն մէկն ալ այնն է, որ հիմա պահեստ կայ, bank, երաժշտական գործիքներու, քանոններ ունինք, ջութակներ ունինք, դաշնամուրներ ունինք, որոնք այդ երեխաները կը գործածեն իրենց ուսման մէջ։ Յաջողութիւնները ակնյայտ են, մասնակցած են քանի մը միջազգային մրցումներու եւ առաջնութիւն շահած են եւ քանի մը հոգի ունինք, որոնք արդէն ընդունուած են Կոմիտասի անուան երաժշտանոց Երեւանի մէջ։ Լաւ, խօսինք ձեռնարկին մասին։ Գիտեմ, որ մեծ նախաձեռնութիւն մը ունիք եւ սոպրանօ Յասմիկ Պապեան եւ Ալին Քութան պիտի մասնակցին թէ Թորոնթօ, թէ Մոնրէալ։ Եթէ կարելի է մանրամասնութիւնները փոխանցել։ Երկուքն ալ անշուշտ շատ, շատ ճանչցուած աստղեր են, հայ ժողովուրդի հպարտութիւնն են երկուքն ալ եւ բաւական դժուար էր իրար մօտ բերել ժամանակի իմաստով, հնարաւորութեան իմաստով, բայց երկուքն ալ համաձայնեցան, որտեւ իրենք կը հաւատան արուեստին, իրենք արուեստագէտներ ըլլալով անշուշտ, եւ կ'ուզէին ամէն ձեւով օգտակար ըլլալ։ Համերգին բոլոր հասոյթը կ'երթայ նպատակին, որտեւ ադմինիստրատիվ ոչ մէկ ծախս չի կայ, խորհուրդը կ'ընէ ամէն ինչ, եւ այսինքն, երբ որ մենք խօսէինք տոմսակների վերաբերեալ, մեր դիրքն էր, որ ամէն սենթ պէտք է խնայուի, որպէսզի այդ մէկ սենթը Հայաստանի մէջ շատ աւելի երկար ճամբայ կ'երթայ, եթէ հասցնենք Հայաստան։ Խօսինք ծրագրին մասին, ի՞նչ պիտի ներկայացնեն այդ օրը։ Ծրագիրը այնպէս կառուցուած է, որպէսզի բաւարարեն, ըսենք, ամէն տեսակի հանդիսատեսի։ Անշուշտ եւրոպական կտորներ կան, կտորներ, որոնցով իրենք յայտնի են աշխարհի մէջ, թերերով, եւ անշուշտ հայկական կտորներ պիտի ըլլան, ժամանակակից երգահաններու եւ անշուշտ Կոմիտասի, որովհետեւ 150-ամեակը կը տօնուի ամբողջ աշխարհի մէջ եւ մենք ալ կ'ուզենք ձեւով մասնակցիլ այդ տօնակատարութիւններուն։ Ուրեմն թէ Թորոնթոյի մէջ եւ թէ Մոնրէալի մէջ պիտի ներկայացուի նոյն ծրագիրը։ Այո։ Թորոնթոյի մէջ յունիս 9-ին է, կարծեմ։ Յունիս 9-ին, ժամը 7-ին, Սուրբ Երրորդութիւն եկեղեցւոյ մէջ։ Եւ իսկ Աթքին Արմենեան հիմնարկի ապագայի ծրագիրները ի՞նչ են։ Ապագայի ծրագիրները, ուրեմն անցեալ տարի մենք կապնուեցանք Հայաստանի նոր կառավարութեան հետ եւ յուրախութիւն մեզի պարզուեցաւ, որ պարոն Փաշինեանը նոյն ձեւի կը մտածէ, ինչպէս մենք, այսինքն մշակոյթը զարգացնել շրջաններու մէջ, Երեւանէն դուրս, որտեւ շրջանները շատ ետ են ամէն ինչով Երեւանէն, եւ ինքն ալ ամէն ձեւի պիտի մեզի օգնէ, բացի անշուշտ դրամական իմաստով, ամէն ձեւի մեզի պիտի օգնէ, որպէսզի մեր ծրագիրները առաջ տանինք։ Այդ խրախուսանքի ապացոյցներէն մէկն ալ այն է, որ մեր նոր դեսպանը՝ Անահիտ Յարութիւնեանը, ներկայ պիտի գտնուի կամ հոս Թորոնթօ, կամ Մոնթրեալ, խրախուսելու համար մեր ծրագիրը։ Շատ շնորհակալ ենք ձեր ժամանակին համար եւ իսկապէս ուժ, կորով եւ յաջողութիւն, որպէսզի այս բացառիկ աշխատանքը յառաջ տանիք եւ նեցուկ կանգնիք ապագայի սերունդին։ Շատ շնորհակալութիւն։ Կազմակերպութեամբ Հոհիթա Սողոմոն Թելիրեան կոմիտէութեան եւ Համազգայինի Յարութիւն Մանուկեան գրադարանին, գիրքի ներկայացում Միսաք Սեֆերեանի Resistance, A Diary of the Armenian Genocide 1915 to 1922։ Կիրակի մայիս 26-ին յետմիջօրէի ժամը 2-ին Հայ Կեդրոնի Համազգայինի Յարութիւն Մանուկեան գրադարանին մէջ։ Հրաւիրուած է թորոնթոհայութիւնը։ Կազմակերպութեամբ Թորոնթոյի Հայ Դատի յանձնախումբին, դրօշակի արարողութիւն Հայաստանի անկախութեան 101-րդ տարեդարձին առիթով Մարքամի քաղաքապետարանին առջեւ, շաբաթ մայիս 25-ին առաւօտեան ժամը 11-ին, իսկ երեքշաբթի մայիս 28-ին դրօշակի արարողութիւն Հայաստանի անկախութեան 101-րդ տարեդարձին առիթով Թորոնթոյի քաղաքապետարանին առջեւ ժամը 12-ին եւ Օնթարիոյի խորհրդարանի առջեւ ժամը 2-ին։ Հանրակառքերը պիտի մեկնին Հայ Կեդրոնէն առաւօտեան ժամը 11-ին։ Եկէք միասնաբար մաս կազմենք անկախութեան տօնակատարութեան։ ՀՕՄ-ի Թորոնթոյի Ռուբինա մասնաճիւղը ուրախութեամբ կը յայտարարէ, որ մասնաճիւղի 2019 թուականի տոհմիկ օրը ձօնուած է Պարսկաստանի հայ գաղութին։ Ձեռնարկը կը նախատեսուի տօնակատարել 2019-ի աշնան։ Սիրով կը հրաւիրենք պարսկահայ մեր հայրենակիցները, որ մաս կազմեն յանձնախումբին եւ բերեն իրենց գործօն մասնակցութիւնը։ Հետաքրքրուողները կրնան կապուիլ մասնաճիւղի ատենապետուհի Իրեն Թիլիմեանին հետ։ Համազգային հայ կրթական եւ մշակութային միութեան Գլաձոր մասնաճիւղի վարչութիւնը կը հրաւիրէ ձեզ Հայ Աստղեր մանկապատանեկան երգչախումբի տարեկան ելոյթին, ղեկավարութեամբ տիկին Հռիփսիմէ Թովմասեանի, դաշնակի ընկերակցութեամբ պարոն Վանիկ Յովհաննիսեանի, ուրբաթ մայիս 24-ին երեկոյեան ժամը 7-ին Հայ երիտասարդական կեդրոնի Համազգային թատերասրահէն ներս։ Տոմսերու համար դիմել Մակի Սուլեանին, Թալին Աշքարեան Նաջարեանին կամ Համազգայինի Յարութիւն Մանուկեան գրադարան ուրբաթ օրերը ժամը 6-էն 8-ը եւ կիրակի օրերը ժամը 11-էն 1։ Գալ շաբաթ դարձեալ ձեզ տեսնելու յոյսով կը փակենք մեր այսօրուայ յայտագիրը։ Ձեր ծանուցումներուն կամ նուիրատուութեան համար կրնաք դիմել հետեւեալ եջնամակի հասցէին։ Ցտեսութիւն։